Diaal kɔn ci ben. Ɛn share message dan. Kä question mɔ bi rɔɔdu thiec. Ji̱n kärɔadu. Mi ji̱ ram mi ci mɔ member of Nuɔr ɛ kɛl. Ku la wee ji̱n member already, ku wee ji̱n Nuɔr anyway. Ɛ kua wee dɔ̱ŋ gua̱a̱ lat kɛ nyin kiɛn thi̱n. Dɔ̱ ci te thi̱n. Kä Nuɔr ɛ kɛl group. Ɣän share message dan, pan ca duŋdä ben nyuɔn. Ca duŋdä ben nyuɔn ɛ ɣöö pan ci telephone cu ben leth. Ɛn jɛ ɛnɔ, ɣän bia ca ni kɔ telephone. Kɔ la ɣöö bɛ yio̱k kɔn thupä, nɛmɛ cä kɔk ɛ telephone mi jadid nɛ kula nɛmɛ. Kɛ ɣöö la ta̱a̱ kä, kɛ ɣöö la kuakä charge almost 24 hour a day. Tämɛ telephone kä cikɛ jiäk kɛn diaal. Ni jɛn ruac ɛ cä lat pan ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ɣöö kuakä la kua attack. Cä nyɔk bɛ̈k diɛw ɛ jɛ. I don't think ɣöö i̱ ɣöö la kuakä kua telephone attack dɔ̱ŋ ɣöö telephone kä la kɛn a tekɛ charger all the time. Ala ɣöö tämɛ ci lakɛ cua mal leth kɛ ɣöö tekɛ kɛ charge 24/7. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn la mal rɔ̱diɛn gäkä. Ɛ ɣän ku message dan kuɛ share. Ciɛ mɛn ŋäc yɛn ɛ kä ca gɔ̱r kä social media. Kɛl kɔ dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ in case mi ji̱ ram ken wä kä social media yet. Nɛ kɔn tekɛ ko̱r kui̱ wee ben tiwä. Ca kɛm duŋ kɛm cuali mɔ kɛm a i̱ wee. Ca attack. Ca attack kɛn ja̱a̱ŋ ti cual kɛ rɔ̱diɛn kumɛ tɔ. Ca attack kɛn kä ca rɔ̱diɛn mat kɛ dam three. Ca gar a i̱ ɣöö ca kɛ attack ni wä run ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Kanɛ ŋa̱c ɣöö cɛ kulɛ pek wi̱ni. Ɛn jɛ ɛnɔ nɔmɔ mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ kä ben tiw. Ci mëë pay rɔɔdɛ lat gua̱a̱mɛ kä Mathiaŋ. Nɛmɛ yɛn gaat Nuääri jɛn kual ŋi̱ni jɛ ɣöö ɛn ɛ cual kumɛ mɛ cɔɔr rɔɔdɛ kumɛ mɛ. Ala ja̱ŋ di a rɔ̱diɛn dol ti. Ɣöö tekɛ ko̱r kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kuɛl guiy bɛ. Wä bä luny kä gaat Jubä, ɛn kɔn gaat Jubä ken ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tɛ riet mi ci wur mi cual ɣöö ma̱a̱ lar. Ɛn a ci na dee te ko̱r. In Nuääri ŋu nhɔkɛ ni ko̱rä. Ɛn tämɛ, ɛn garɛ ɣa̱c ɣöö tekni nyuuri ni gua̱a̱thdiɛn kɛ ɣöö kua̱rkiɛn kɛn diaal yakä yɛn kakä Jubɛ. Bi ram mi ciek kɛ ɣöö mac biɛ kulɛ thiec. Ɛmɛ wa yɔ̱ni kä mac ɛ tekni kä border bä ca rɔ wi̱i̱ a woc kui̱ ŋa̱t ɛm kui̱ South Sudan. Ɛn ɛ kualɛ wä yɔ̱ni kä mac ɛ. Kuakä lɛ yɔ̱a̱t mac. Ala duŋ ukä. Kuec wee Nuääri nhɔkɛ ni ko̱r ini. Kɛ Nuääri nhɔkɛ ko̱r tɔ kiɛ kɛ Nuääri la wa dɛm ni kɛ tɔ cie ɛn tämɛ SPLM-IO. Although cie nɛ member kä kɛ, one of the strategy which is wrong strategy min kua use kɛn, kua use ni mi cuali defend. A wee ba kä la kɔn attack first and then ba rɔ̱diɛn kulɛ wä defend. Ji̱n ɛ ji̱n military ŋäc yɛn ɛmɔ wee ciɛ good strategy. Min wa kä attack kɛ kɛ walɛ kä Bentiu kä run bia bä wee Nuääri i̱ nhɔk kɛ ko̱r ɛ duŋ ukä. Kuɛ mi luɔc ɛ riet ɛmɔ. Kuɛ cieŋ ɛ nyin kun kɔn la wi̱i̱ ala luaak Kuɔth bä cia lat gua̱a̱th te kumɛ thi̱n. Kuɛ dual yɛn ŋi̱i̱c ja̱a̱ŋ. Ɛn ɛ wa ji̱ a SPLM-IO mi wakä attack kä Bentiu walɛ ɛ leŋu. Ɛn i̱ wee gaat Nuääri. Min kualɛ use ja̱ŋ ɛn tämɛ. Mi kualɛ support. Kuɛ nɛy ti tekɛ ni dɔɔr mi kualɛ wa tɛɛŋ ni kɛɛl ɛŋu kä Bentiu ya ba̱ny yɛ. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Riɛk ɛmɛ bi Nuääri bikɛ ben raar thi̱n. Ɛ cäŋ bia rɔ̱dun la̱th thi̱n yɛn gaat Nuääri kɔn cɔl yɛn rɔ̱dun i̱ tɛk kɛ kumɛ, mi kuɛ support. Bi gaat Nuääri tin cia lɔ rɛy riɛk kɛn ɛmɛ bikɛ ben raar rɛy riɛk kɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö riɛk mi la̱t kɛ tëët. Ciɛ yɛn Nuääri ɛn ko̱r ja̱a̱n thi̱n ɛn thɔ̱ŋä. Kɛ ɣöö gööl duŋ ja̱a̱ni a puc. Ca lar kɔn clearly. A ɣöö Nuäär ba number ba reduce by all means, by all means necessary. Ɛ goal number one nɔmɔ. Goal number two, a ɣöö kɛn area ni tin gɔw diaal. Mi ca tekɛ gan Nuäärä mi te thi̱n ba ŋä juɔc raar thi̱n in diaal. Min ku ko̱r nuɔ̱ŋ kä Bentiu walɛ. Kä bä ko̱r kä Nathɛr ni kä jɛn ɣän tɔ kä lɔŋ cukɛ. Ci mëë ca lar ɛŋɔɔ a ɣöö ɛn ku yiër ɛmɛ kɛɛliw ɛn tämɛ. Ɛ jɛn la gööl kä kɛ. Ɛn ku yiër kɛɛliw ɛ jɛn la gööl kä ŋɔɔ. A ɣöö tɛm bɛ bi yuan ni rɛy Gaa-jaak ni gua̱a̱mɛ ni key nak ɛ buny. Kɛn ŋɔɔ ɣöö ba dhil naŋ by all means. Ɛ jɛn gööl duŋ ja̱a̱n inɔ mɔ. Min kualɛ kui̱c ɛn ɛ ti ciek ɛ jiɛm ɛ ɣööth ma̱a̱cni. Kɛnɛ gaar diaal ɛ kɔn te kɛɛl ɛ kɛ. But I have a good news for you. Ɛn tämɛ nuɔ̱ɔ̱ri tin thuk yɛn kä, tɛm mi gɔaa mi a bi tuɔɔk ni. Ciɛ yɛn gaar kɔn in te kui̱ kumɛ. Ɛn ciötdun ɛ wä bɛ thuɔɔk kɛ yɛn tämɛ dɔ̱ŋ jak kui̱ yɛn inɛ. A bi raan te baŋ ni kä ɣöö dɔ̱ŋ mi tɛk kɛ gat gua̱n mi ŋot kɛɛl kɛ nuääri. Mɛ la nɛɛnɛ thok duël mi ci rɔ thuɔɔk thi̱n ɔ. A jɛn thokdun ɛn ɛmɔ ɛn tämɛ. Kä wec nuäärä bɛ ŋot kɛ wä. Ci mi la lar kɛ jɛ Nuäärä nation. Nuäärä nation. Cia bi thuk. Bikɛ li̱w puc. Bikɛ cuc ci mɛ cuc kɛ mɔ. But Nuäärä nation. The only person mi bi thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ba cɔl i̱ Nuäär kɛ yɛn. Min kual lar ɣöö I have a good news for you. Ci jiɛm ɛ ɣöö ma yɛ ruac pɛn ni te ɣöö kɛ ɣöö ɛ i̱ Nuääri dee tënɛ ɛn tämɛ ba ɛn pee wur mi cɔal i̱ Ma̱a̱ Ŋuuth. Ɛ bi gɔɔy da ɣöö tɛk ɛ gat mi dɔ̱diɛn. Cɛ nia̱a̱c ɛn tämɛ rɛy Nuääri. Kuɔ̱m in nhiam gaatku diaal yi jaak kuän kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛl mi ken yɛn understand ɛn tämɛ yɛn ɛ kɔn tekä Jubɛ. Either ci gaatku ci jaak kuän kɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ naŋ do̱r. Bi yo̱o̱ riaw dɔɔr in thɔŋɔ ɛ Nuäär bɛ thuɔ̱k kɛ ji̱ ɛn tämɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi la guɛy ɛ ɣöö ken yɛn ɛ luäŋ ɛ calculate. Ɛ ɣöö yɛn puɔ̱nykun ɛn ciöt mi cɔal ɛ Nuäär ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k kɛ generation kɛ puɔ̱nydu puɔ̱nydu. Tɛ riwdun ken understand. Kä jɛn tuɔɔk ɛn tämɛ. Ca kɔ bi lar ɣöö luthɛ duŋ Nuääri. Yes, luthɛ duŋ Nuääri. Kɛ ɣöö gat kɔn tin da̱a̱ bi. A kɛn dee la wec Nuäär run. But kamɛ nan ji̱l ti kɛ choice. Choice cia cuth ɣöö bia ja̱ŋ bia defend. Bia rol ja̱a̱ni bia kuay. Bi rol ja̱a̱ni bɛ peace. Bia rol Nuääri bia destroy. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ba wee i̱ ŋak i̱ wazir, ɛ i̱ ŋak i̱ ɛ honorable. But mi kuɛl ɛ kui̱c, cia, but Nuääri cia bi luäŋ ɛ destroy. Ŋäc yɛn ɛ ram bia destroy ɛ future run. Ɛ future run. Kɔn tämɛ future gualu bɛ thuɔ̱k kɛ ji̱. Bɛ thuɔ̱k kɛ ji̱ gaat kurun. Mi la wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi la gaŋ kɛ kɛ. Ci mëë dan mëë la kuany ŋɛ Nuääri kä kɔn. Mi ca liŋ i̱ gar ŋäŋä. Bi na wä ni ro̱o̱l ba wä yes gar ɛmɛ gar ŋäŋä mëë dan. Ku gua̱n la lɛl ni mëë ni la lɛl ni mëë ni mëë dan. Kɛn gaatkun iti yɛn ɛ ti kuɛl ɛ neni na ti ba kulɛ wä cɔl di̱i̱run. Kuɛ yɛn cia diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Duŋ mi diaŋ ŋi̱i̱c raan ɛ ɣöö nɛnɛ gari. Ɣän cualä ri ga̱a̱c ko̱k. Ɣän gat ko̱k dia̱ŋ rɛy Nuäärä mi naan. Rɛy lɔɔkä. Ɣän jiɛm i̱ ɣööth ma̱y dhɔr nan kä Wulaŋ. Ɣän wur mi cual i̱ Lo̱l Gatkuɔth rɛy Cienyɛ Ja̱a̱ni. Ɣän ŋa wanɛ mɛnɛ. Dee raan i̱ car ɣöö kɛn ti la̱t ɛ ti kɛn gaat kä bi wä ti ni run. Kɛ rul ɛmɛ ciɛ rul ɛ walɛ. Ciɛ rul ɛ walɛ ɛ dɔ̱ŋ ca min lätdi ca bi ŋa̱c. Ɛ rol ɛ te kɔn thi̱n ɛ walɛ. Ba lɔ ŋa̱c ɣöö ɛ wur mi cual i̱ James Ɣööth Ma̱a̱c ɛmɛ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ba Nathɛr ba pälɛ. Ɛ riet ɛ ran ɛ cɛ lar kä Clubhouse. Mëë ca thiec ji̱n. Ɛ mal ɛ tɔt ɛ gɛŋ gɛŋ mɛ te kä Jubɛ. Yɛn gaar Nuääri ti kɔn in te Kui̱ kumɛ. Ɛŋu cia support ɛ ga̱a̱r? Bi lia̱a̱ te rɛy dhɔaar bɛ thil. Cu jiɛm i̱ ɣöl mac cuɛ lar ɣöö. Cuɛ lar ɣöö ɛn nuɔɔr mi ca mi ci rɛy luak. Luak mi ca muuni. Ca kulɛ moc kɛ juɔc. As long as Riek Machar tekä. Ɛ luak mɔ bi nɛ yut ɛ bi nɛ yɔn ni piny. Cäŋ ni juac kɛl yɛ bi dɔɔ cuŋä. Ɛn ɛ riet wä. Ɛn tämɛ ɛn ɛ jɛn yi tuɔɔk kä Nasir. Ɛn ɛ jɛn yi tuɔɔk kä Wulaŋ. Ɛ jɛn yi tuɔɔk kä Pangak. Ɛ jɛn ɛ pay tuɔɔk kä Wudiɛɛr. Ɛ jɛn tuɔɔk ɛn tämɛ kä Bentiu mɛ ti ruac thokdan ɛ walɛ. Ɛn ɛ jɛn luaak Riek Machar ɛ lat yɛn ɛ wä i̱ bia yut ɛ cäŋ ni juac kɛl yɛ bi dɔɔ. But kuɛ la wä cie min cä la ta̱kɛ good news for you. Nuɔrɛ nation. Ri tɔt ɛmɛ. Cie mɛ ca understand mɛ lat ni a lar nuɔrɛ kɛl kä ca understand kɛnɛ cie ridun. Kuɛ ridun ŋot ɛ kä ta̱a̱ ɛ wal. Ɛ yieth SPLA banɛ mɛ cɔl ŋu. Banɛ mɛ cɔl brigade banɛ mɛ cɔl SPLA ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ti wi̱i̱dun. Ŋäc yɛn ŋun ŋäc yɛn wä ŋun a dɔɔr. A wee cop te riwdun kui̱ yɛn. A jɛn kuɛl a lar wee ba luaar Riek Machar ba yut ba yut ba yut ba yɔn piny. A luaar Riek Machar a lat i̱ ba yut a ŋa̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɛ yɛn gat tekä Jubɛ ɛn tämɛ yɛn i̱ kuɛ punish ni nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛ wee te Riek Machar wä kua support again. But ɛn gar ka̱n mi cär kɛn ɛmɛ ka̱n kulɛ mɛ li̱em. A wä raan gaat kɔn ci dap kɛ cär ɛ gaat kɔn ci dap. Ci gaat kun in tämɛ kuɛ̈kä punish. Bi future yɛn kä Nuɔr community bɛ cu thil yɛn ni kɛl. Ci mɛ kui̱ lat i̱ gaat ti raar i̱ gaat ti raar i̱ gaat ti raar i̱ kɛn lɛl kɛn ɛmɛnɛ. A ti gaat ku tek raar bä. Ku rɔɔdu lɛ bar kä South Sudan ku gaat lɛ naŋ raar kuɔ ciadä. Ku kuɔ ciadä. Yɛn tɛ ja̱ŋ mi ku yɛn a support. I̱ ja̱ŋ ɛ kumɛ. Ɛn kumɛ mi kulɛ waŋni ciɛ mɔɔri kɛ chemical i̱. Ku la kumɛ di. Ni mɛ la yiëë kɔn jɛ lapɛ ni tɛ chemical mi a wuɔc piny kä ma kä ŋa̱t kä Nasir. Kiɛ kä Wulaŋ kiɛ kä Lɔŋ Cuk. Chemical ya use jɛ lap. Kä ni jɛn yuɔ̱ɔ̱k ɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ. Kɛ Uganda mi la wen ɛ Uganda. Kä yɛn ta̱y wi̱i̱. Ɛ ba raan cɔl MP. Ku la MP, MP kɛ leŋu. Ku la wen nuɔ̱ɔ̱r mɛ ciɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wal. Nuɔ̱ɔ̱r yɛ ker. Nuɔ̱ɔ̱rɛ ci dee bi niɛn kɛ dhamandun cɛ rɔɔdɛ nyɔk ker bɛ lo̱cni ɣä ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ wal. Ɛ wal ɛ ci mɔ dhamandun ɛmɛ. Mi kun ɛ lɛ lar ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Mëë dan mi ci nuɔ̱ɔ̱r mi ɛ li̱w ɛ Bentiu ba bi tim. Ni kä Thɔɔy. Ni kä Larɛ. Ni kä Lul Gumja̱ŋ. Kä nuɔ̱ɔ̱rä mɔ a dɔ̱ŋ li̱w ni kä Mayɛndit. Kɔ cia wec nuɔ̱ɔ̱rä cia bi dee kɛ jɛn the last 20 years, 20 to 30 years. Bakɔ nuɔ̱ɔ̱r bakɔ luɔc thi̱n. Although ci ri̱cdun ɛmɛ cɛ bi liŋ. Ri̱c ɛ ta̱y thi̱n ɛ cɛ bi liŋ. Bɛ ri̱c tɔɔt ɛmɛ bɛ liŋ. Ri̱c tɔɔt ɛmɛ bɛ understand. Mi ca wä nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Bi ri̱c tɔɔt ɛmɛ bɛ understand bɛ wä lɔcdɛ ni kɛ kɛl. Kɛ ɣöö duŋ mi nuɔ̱ɔ̱rä kɛl ci gaat cakɛ dee cuɔ̱k kɛ chemical cieŋ i̱. Ɛ wur mi cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Kä Kɔaŋ Cuɔr Alɛ cɔl rɔ raan Cieny Alieth. I̱ kɛ ɣöö ɣän mëëdan caŋä lo̱. Caŋä lo̱ Cieny Alieth. Nhɔakɛ ni Riek Machar. Raan mi Riek Machar mi Bentiu. Ɣän bäkɛ punish. Kɛ ɣöö Riek Machar ɛ Bentiu. Ca dee wä nhɔk ni Riek Machar. Kä ɣän Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ŋuɔ̱t wä bäkɛ nä. Nɔmɔ dee raan tëk. Dee raan tëk. Ɛ dee raan tëk ɛ puc. Ɣän kɛ luk ka Riek Machar mi support. But ɛn cɛ dee wee i̱ rɛy lɔɔkä mi naan. Dee ni bä wä bä Laŋkiɛn. Bä wä jɔl i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ muay. I̱ jɛn bi ji̱ Laŋkiɛn i̱ ba kulɛ ŋa̱c ɣöö Riek Machar. I̱ ciɛ Riek Machar ɛ ka Nuäärä. Mi nhɔakɛ jɛ a dunia nhɔakɛ. Mi wee wä päl pɛn ci mi yɛ päl pɛn ɔ ba nɛn kɛn ɣöö ca päl pɛn Riek Machar. Bi ram mi ciɛ bä bi jiök kä mëë la la̱r i̱ yɛ. Ku la wee yɛr bi mat nöödiɛn. Ci mi kuɛ lɛl ni tämɛ. Kuɔ̱m mi lɛl yɛn ɛ punishment. I̱ ba Nuääri ba kɛ punish kɛ wee i̱ tɛɛr Riek Machar mi kua support ɛ kɛn. Ka dee na tek. Okay. Kä mi cɔl rɔɔdu ji̱ Nuäär. A ku rɔɔdu cɔl ji̱ Nuäär. Ɛn tämɛ ram a ku punish ciɛ la Riek Machar. Kɛ gaatku. Kɛ gaatku. Kɛ gaatku bi lɔ te wi̱ni. A li̱emdiɛn ɛn tämɛ. A ku cupɛ kän kuäpɛ mi naan i̱ ti Riek a Riek a ko̱k dee kɛ survive. Dee kɛ survive. A kɛ kumär wä kɛ rɛy lɔɔkä mi naan kɛ gaat Riek a ko̱k. Mi ŋa̱ckɛ wee ca Riek Machar ɛn tämɛ. Dhol tɔɔl cɔal i̱ Put Ka̱a̱ŋ. Min kula future duŋ Nuäär community. Kɛ dɔ̱ŋ lua̱a̱. Kɛ ŋa tin dɔ̱ŋ dee la future leaders of Nuer community tomorrow. Amäni South Sudan cikɛ li̱w kɛ ciötdun. Ko yɛn tɛ Riek Machar mi lo̱k yɛn ɛ. Dhol cɔal i̱ Put Ka̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Latkɛ jɛ ciɛ ram mi kä situation tɛ thi̱n. Cɛ rɛ ram mi li̱w. Cɛ tha̱a̱ŋ dhɔl i̱ tëë kɔn tëë ca käp ciɛ yɛn Nuääri bä ku la̱r yɛ. Cieŋ ɛ dan cɛ jiɔ yɛn män, yɛn män Nuääri. Tɛ̈ lät kɛ rɔ̱diɛn kä Jubɛ nɛmɛ. Kɛ ti jiɛ. Nɛy diaal ɛ ya käp dhɔr rɛy kal Riek Machar. Kɛ tëë la wa käp wi̱c ca rɔ ɣöö ram ɛ ran ɛ thilɛ mac ɣöö. Ri̱wdiɛn cikɛ te tekä. Nɛmɛ reality. Mi ci wen ɛn ram mi te tekä. Mëë cɛ nɛy ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k. Mëë cä kɛ nɛn. Cä pa̱a̱r kɛn diaal wee nɛy te ya käp. A kuk a jɛn bä dek. A kuk a kuɔr. Cä kɛ pa̱a̱r nɛy li̱w. A cäŋ bikɛ ben raar. A cäŋ bi raan kään kä kɛ. Dɔ̱ŋ bi luny ni cɔw raar raar. Ci bi ben ni raar raar jɛ ram mëëdan ɛ ŋäc yɛn ɛ. Ca ri̱wdiɛn ya luɛŋ ɛ chemical i̱. Chemical tëë nak nak ɛ Nasir. Ca ri̱wdiɛn ya torture. Ri̱wdiɛn la guiy ni ji̱n ɛ kɛ wäŋ kɛ da̱rɛ. Ni riet cɛ ri̱t. Cɛ ruac. Ni ɛ wee ruac i̱ leŋ cɛ ya luŋ ni. Ca lɛ ŋi̱i̱c wä ŋot kɛ li̱eŋ. Ca lɛ ŋi̱i̱c wä cɛ lɛ lɛ ŋot kɛ li̱eŋ. Ram mi ci pa̱r ram i̱ li̱w. Jɛn situation tekɛ thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ bo̱o̱n ni cieŋ yɛ ɛ wee ɣän. Kuä pɛr pɛr i̱ yɛ kä wee ji̱n mi ti raan kä Jubɛ. Cuɛ kɔn bi bɛ liŋ kä. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiɔni cieŋ ɛ ji̱n mi ti raan mi tekɛ Jubɛ ciɛ. Mi ram mi a yɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ. Amäni mɛ kual a nɛn ɛn ruac kɛ wan mɛ lɔr ɛ ba̱a̱ŋ. Let's say wee cieŋ ga̱r cieŋ ruac ɛ ku ruac kɛ wee ruac kɛ Riek Gai Kok i̱ tɛkɛ mal mi no̱o̱ŋ kä ŋa̱t ɛ. I̱ tɛkɛ mal mi no̱o̱ŋ kä Köpɛ, i̱ tɛkɛ mal mi no̱o̱ŋ kä Yöt. Kä nɛy ti kram diɛn ɛŋu? Nɛy ti te ni kɛ rɛy ka Riek Machar. Ɛn kuäär ca yɛ gaŋkɛ. Min ca dui̱r ɛ kɛn ɛ leŋu. Ala ɣɛrɛ ni kuäär la yɛn kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cia mɛ li̱eŋ. Mi yɛn kɛ kɛ ɣän i̱ ɣöö Nuääri. Kuäär tämɛ bä ca cɔɔl in ni Nuääri. Ala nɛy dee la te rɛy ka Riek Machar. Thilɛ ja̱ŋ mi a yɛn. Thilɛ kuec juɔ̱m mi a yɛn. Kä wa ko̱r mɛ ciɛ kam, ciɛ kam ja̱a̱n kɛ Nuääri. Kuɛ mëë la̱rä bɛ ɛ leŋu. Kuɛ mëë la̱rä ɣöö nɛy ti rɛy ka Riek Machar kɛ ɣa̱rä ni ni kɛn. Ɣa̱rä ram mi la gaŋ ni kuäär. Mi ken ŋɛ nyieny na gua̱a̱k ka̱p kɛ kuäär thi̱n. Caka näkɛ. Kä ganun duŋ däwlä. Nɛy tɔ̱ Pär wä ɛn tem mɛ te ruac thokdan ɛ. Mëë ca Riek Machar mëë ca la̱th kä house arrest. Ca jɔk duëëlɛ ca moc kɛ arɔni ti la ja̱a̱ŋ ti gaŋ kɛ kɛ ɛ nɛy tɔ tekɛ duer. Ɛn i̱ ja̱ŋ lo̱k i̱ thi̱n ɛ cie mëë ca cie nɛy tëë kɔn ɛ la gaŋ Riek Machar. Min kualɛ wä nööŋ ni kɛ thiec jɛn in ti mɛ leŋu ɛŋu ya dui̱r kɛn ɔ. Mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi tëk wi̱c ɛmɔ tekä cie yɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ. Ɛ la na ɛ la ci ran a poc ruac yɛ i̱ ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Min nak kɛ kɛɛl ɛŋu. Kuɛ mi larä. Mi kua nööŋni kɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ rɛy te ani nɛy ti kɔn te gaŋ ni Riek Machar kɛ ɣöö Riek Machar i̱ kuäär. Ciɛ ji̱n wee ma̱a̱ in tämɛ ciɛ ji̱ Riek Gai Kok ciɛ ji̱n gɛɛru. Ta̱yɛ kɛ ɣa̱r mi ciëënikun. Mi nak ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ma lätdi mɔ ɛ dueriɛn. Kä kualɛ liŋ wi̱ni ɛ wee ba raan ba wä näk ɛ duer ram mi dɔ̱diɛn. Kuɔ̱r mi ci Riek Machar ku duer. A kua lar ci Riek Machar cɛ ku duer. Whatever duer ca lar ja̱a̱ŋ ɔ te duer mi a duer Riek Machar. A ku duer mi nööŋ nɛɛkɛ ti ɣa̱r ni kɛ ti gaŋ ni jɛ. Kä nɛmɛ ci lɛ la first time ɛ wee ba raan gaŋ. A wee bi raan tek nɛy ti gaŋ ɛ cieŋ. Mi nööŋ nɛy Riek Machar ti la ɣa̱r ni kɛn ti ba bi käm ni duëël ɛ leŋu. Mi ciɛ wä kɛ nuääri. Mɔ ji̱ ram mi tekä Jubɛ mi tekɛ sɛn. Ala cɔl rɔɔdu nuäär. Mi nööŋ nɛy Riek Machar ti la ɣa̱r ni kɛn. Plus dhol tɔɔr cual i̱ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ ti dhɔrɛ. Cikɛ nɛy ti la ji̱ politik bä. Rat i̱ diɛn jiɛn ni ro̱o̱l buny wee rɔɔd i̱ go̱o̱r lat kä Jubɛ kɛ ɣöö pay thuɔ̱k duel gɔ̱rä. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö wa ci wi̱c cop. Mi näk ɛ leŋu. Ɛ mi näk ɛ leŋu. Mɔ wi̱i̱ pucä. Mi näk kɛ ɛ leŋu. Ɛ ba raan käp ba naŋ ni thi̱ji̱n ɛ leŋu. Ani wä nuääri. Kä duŋ mi nuäär ɛ kɛl dee ti ciek a tɔ dee tuɔɔk. Dee nuäär mi tekä Jubɛ dee rɛ cu understand a wä gari. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mi jɛ duer ciɛ dui̱r. Nɛy ti te ni kɛn dhɔrɛ ratdiɛn ɛ gat nyiman ratdiɛn ɛ gat waydɛ ratdiɛn. Cieŋni ɛn dhɔr Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kɛ ɣöö thil gua̱n tɔ̱ thi̱n kä Jubɛ. The same year Riek Machar. Ratdiɛn ɛ gat cä nyiman Riek Machar whatever, but cɛ happen ɣöö tɛ dhɔr Riek Machar kɛ ɣöö culture ran nɔmɔ kɔn Junubin. Okay. A ɣöö bi cië muɔɔri diaal bikɛ te dhɔru. Mi näk nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ walɛ leŋ ba käp kɛn diaal ba naŋ kä thi̱ji̱n ba nä ɛ ŋuädi. Ɛn i̱ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ agenda ku ja̱ŋ lɛ tekɛ jɛ. Ɛn i̱ jɛn. Kɛ biɛ kulɛ explain i̱ leŋ wä kɛ lä. Mi riɛ la̱rä. Ci yɛn nɛy ti kɔn kuɛ̈rä ni cual rɔɔdu ni honorable kä Jubɛ. Ɛn i̱ jɛn simple as that. Ku bia mi ji̱ ram mi tëk wutdɛ ciɛ ko ciɛ ram mi kɛl ɛ nɛmɛ. Ɛ wut cɔl ɛ ko̱o̱k ruac cä nɛ ruacɛ. Cä thok dee ku käm ni tet kɛ da̱a̱r rɛw. Cä ku wee ga̱ri. Ɛn nɛmɛ jɛn ko̱o̱k ruac ci ni jiɛ kä Addis Ababa kiɛ ko̱o̱k ruac mi dee diɛn. Ko cäŋ ɛ nak ɛ nak kɛ 2013. Ɛ jɛ ram ɛ tekä front line gaŋ ɛ i̱ tɛkɛ mi yual ɛ kumɛ. Mëë i̱ dee wä jɛ kä Addis kä hotel ɛ la kɛ so-called mal thi̱n. Mëë ya ku guic, ya ku guic, ya ku guic. Cɛ wee wä jɛn kok rɛɛ nɛmɛ. Jiɛkɛ tekɛ cuŋä. Nɛmɛ jɛn kok rɛɛ kɛ nhial dɛŋ nhial. Kuɛ ti na kä jɛn gua̱a̱k kɛl. Te ma kuec lueeth thi̱n. Jɛn hotel i̱ cual i̱ Sheraton. Ina wi̱c jɔc in ko̱r ɛn ɛmɛ. Ruac ni yɛn raan tɛnɛ. Ɛ wä wur ɛmɛ. Cäŋ ɛ bi riɛk dee ben ɔ. Mɛ ruac ji̱n ɛ. Kuɔ jɛn cä guiy ɛ tun wäär ɛ puc. But mëë ti lɔcdɛ ɛ nääcɛ. Cä na jiö ci wur mɛ cäŋ bi riɛkdɛ ben ɔ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia pen i̱ ga̱a̱c. Ci jɛn la nɛn i̱ ruac ruac nan. Ɛ lɛl ɛ ruac ti mɛ i̱ tɛm mi di̱t mi ŋäc ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä mëë danɛ jɛn ɛ ku ja̱a̱ŋ ku depend. Ɛ ca 20,000. Ala ciɛ mɔni a näk ɛ Jubɛ. Ɛ nɛy tɔ gaar kuɛ la mëë la̱rä wec guɔ̱ɔ̱r. Dee kɛ lɔcdu biɛ ku car mi ci car ɛ ci nyuur ɛ ci nyuur guɔ̱ɔ̱rdu. Bikɛ kulɛ guiy wä kɛ nɛy tɔ min te wi̱i̱ riɛn wanɛ mɛ leŋu. Ɛlɛŋu. Ku thilɛ mi nhiam thilɛ humanity mi tekɛ. Biɛ gui cirkɛ nɛy di̱t ci mi la lar kɛ ci lɛt i̱ cɛ wee mëëdan. Ca yɔt ca wut ɛ yɔt ɛ tuup. Kul wee gat ram mi ciɛ yɔt ɛ gat. Gat cuŋ cuŋ kɛ jɛ. Luɔr nyiri yɔ palä ɣä kä. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ci ram mi ciek ka kä tetdɛ tiɛkɛ cɛ yɔt ɛ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. A jɛn mi ci rɛ kɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä, wut nuɔ̱ɔ̱rä biɛ nɛn kä Jubɛ. Cɛ rɔɔdɛ cu jälɛ kɛ sut. Gat mi wä duɔ̱ɔ̱r wä pal wälɛ. La guiy yɛ cär mi ciɛ human being. La guiy yɛ cär mi ciɛ human being. A jɛn ɛ nɛn ɛ wur yɔl kok ruɛ. La nɛn yɛ cär mi ciɛ human. Gui. Duɔ̱ɔ̱r dee kulɛ a jɛn ɛ cä bi nɛn wurɛ mɛ. Wurɛ mɛ ci Kuoth ɛ nööni ɛ Canada. Ɛ jiɛn ni ɛ kä thi̱i̱t mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn täämɛ. Wurɛ mɛ cual ɛŋu. Lambuth. Mi nɛn ni nyin buɔr di kɔn ɛ lätdɛ. Biɛ nɛn. SPLM. A gälä a cäŋ ni guɔ̱m cäŋ wä ni. A karɛ mi nan cäŋ jɛn ɣaarɛ. Ka ciɛ jɛn tëë nɔmɔ ɣaarɛ. A raan bä a raan. A raan bä la ti kɛ kui̱ human side. Kɛ kui̱ politic side. A wä bi rɔɔdu kɔak ciɛ duer. Kuɔmi ciɛ guiy wä raan ci your own dignity. Ci your own self ciɛ lose. La tɛni gua̱m mi tɔt bä. Mi di rɔɔdu lɛ lɛl. Ɛn dignity mi kulɛ te jɛ ɛn tämɛ jani as a human being. I̱ wä ni ɛn gua̱a̱k kuny ran SPLM. I̱ wä ni jɛ luaak Kuɔth SPLM. I̱ wä ni jɛn amam SPLM. I̱ wä ni jɛn gari ni duŋu kä nɔmɔ gari. Kä SPLM kɔ biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn gari. Mal wi̱diɛn mɛ tɛkɛ ca̱riɛn pa̱ny mi la lar kɛ ɣöö tɛkɛ tɛ. Wala nɛ kɔn tekɛ Jubɛ. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö ca̱riɛn ca ni ca̱riɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny. A ɣöö tɛkɛ diw. SPLM puɔ̱nydɛ. Mëë tuɔɔk jɛ ɣöö ba päl thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Mëë ci South Sudan cop. Ɛ ɣöö word SPLM. Ɛ jɛn the only thing mi ku ja̱a̱ŋ unite. Kɛ Sudan People Liberation Movement. Ci dee lɛ ŋuɔ̱n jɛn kä South Sudan. Sudan People Liberation Movement cɛ thuɔ̱n ɛ 2005. Kuran kɛ Sudan. Mi dee cɔl i̱ political party i̱ Sudan people. Kɔn kɛ kɔn ji̱ Sudan. Ɛn ɛ kɔn ji̱ South Sudan. But ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö di ja̱a̱ŋ mi wee SPLM mi wee päl bi history bɛ jiɛɛn kä jɛ bɛ lo̱cni gua̱a̱ bi history thi̱n. Ala Nuäär. Ba wä lat ɣöö mëëdan kɛ 1947 tekɛ wut Nuäär mi cɔal i̱ Böö Dieu ɛ jɛn ɛ tuɔk ɣöö bi wä te mi cɔal i̱ South Sudan. Ci ja̱ŋ a go̱o̱rä. Ba lat ɣöö kɛ 1955 tekɛ mi cɔal i̱ Yiey. Ci ji̱ kui̱ Jubɛ diaal yiëë kac raar. Ci ja̱ŋ li̱eŋ dɛ go̱o̱rä. Ba lat ɣöö kɛ 1963 cu ji̱ kui̱ Jubɛ nɛmɛ lɛl ci ja̱ŋ li̱eŋ dɛ go̱o̱rä. Ŋuɔ̱t wä ba SPLM ba ram thi̱n. Now ci Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn in thil dignity ca bi pur rup. Wä raan kunyä SPLM bɛ biɛ ɛ mi lual. Come on, man. Kä SPLM ku ja̱ŋ li käp ala unity duŋ ja̱a̱ni. Ciɛ wee political party. Ku ja̱ŋ kä South Sudan ci mi la latdä jɛ. Kɔn ɛ di ci raan tekɛ opportunity ci raan ni duel gɔrä. Ŋäcnɛ yɛ gɔaa wee liŋ li̱th. Lo̱w ni kɛk kä wee ba wee. Mi liŋ li̱th ciɛ dee mi liŋ ruacɛ i̱ kɛ 2000 years ago i̱ cu nɛmɛ tuɔɔk inɛ i̱ kɛ 3000 years. No, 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 no. Lo̱ŋ liŋ li̱th ɛ lo̱w jiɛɛn ɛmɔ. Bi rɛ kulɛ thiec wee why. Ɛn mëë cop kä puɔ̱ny mɛ yɔl a kɔn a apologize. Kä yɛn Nuääri bä wen ɛnɛ. Palä nɛ kä yɔ mi ruacɛ kɛ kui̱ duël gɔ̱rä kɛ ŋa̱c yɛ ciɛ duer. Mi ji̱ ram mi ken wä kä nyin kɔt kɔn ciɛ nyin philosophy. Pär wä ɣän kuɛ nyin diktori mi ca gɔ̱rä diktori kuɛ yɛ. Kuɛ wäl wä wäl mɛ dee juec dee nɛ mɛ dee rɛl lɛl. Ɛni mi ala wä kuɛn. So liŋ li̱th bɛ lar wä. Hey, ikɛ 18 something. Hey, ikɛ 18th century. Hey, ikɛ 19. Kɛ wä diɛ. Kɔ liŋ li̱th thilɛ background. Kä more than 2000 years ago. Mi wa wä 2000 years ago ba bi na wä kä Africa. Mi wa wä more than 2000 years ago. Na ba la ni liŋu, ba la ni nyin dhɔr mi cual Asia. Thilɛ liŋ li̱th history yäŋ ni kɛl. A jɛn mi cärä kɛ duŋ jäŋä. Cä mi rɔɔd kap kä SPLM. SPLM, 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 SPLM. Kä wä di beyond 18, a ti nɛy tëë kɔn galumni kɔn ɛ dit. Beyond 1983, thil ja̱ŋ mi yal history. Ja̱ŋ thilɛ, ja̱ŋ ɛ can mi la lim ni ɛn wi̱c ca̱rä. Mi wa wee South Sudan. Ti na ko̱r ni kɛ 1975. I̱ ciɛ mɛ ci wur lɔk ni mɛ cual ŋu. Ɛni Riɛk Macuɔy. Kɛ 1975 Riɛk Macuɔy kuany la jɔ̱ɔ̱r. Cikɛ nɛmɛ lɛl nɛ kä Köpɛ. Cikɛ nɛmɛ lɛl nɛ kä Pibor. Ni Joseph Lagu. Bi ja̱ŋ thil mi cual history. Ɛ min dee wur mi cual i̱ Lam Bo̱o̱th. Na kula ŋɔ̱ŋ kɛ bi mi lual every single day li̱w. Ɛŋa mi la gatdä? O, mi ca wee, i̱ ca i̱ SPLM mi a dee kɛ. Ba, mi ca wee 1972. Oh, no, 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 no. 1972 mɔ ca kɛ. Ko mi wa kɛ, bi ciöt Gatkuɔth Guäl jɔɔc. Mi wa kɛ, Joseph Lagu bi ciöt jɔɔc. No, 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 no. Ca go̱ri. Min kual go̱ri liŋu. SPLM, Lam Bo̱o̱th, bi mi lual. Really? Kä ni, okay. Kä ni guuthu, in kula guan dɔŋ gan ku. Kula ku yɛn Nyanyuɔn Bany mi tayɛ ga̱a̱dɛ. Ko la wa ciek de yi Nyanyuɔn Bany. Ci dee te buar bä. Ko Nyuɔn Bany cɛ pay bä ka raar kɛ nyin SPLM ti. Ɛ dee ni wal ni kä jalap. Ci dee te buar bä. O, thilɛ buar pany ko ci dignity ci lose. Ko cɛ naŋ gar ni guɔ kuny gar. Ni guɔ kuny ni kuany ni ran. Min mat kuny ran, ram mi yi liw ni ɛn kɛ juey kɛnɛ SPLM liw. Cɛ nɛn ni luaak Kuɔth, mi mat luaak Kuɔth mi wä ran pal kɛ wee Kuoth. Luɔ mi mat kɛ kɛnɛ SPLM liw. O, okay, wee jɛn ba ŋäc Lam Bo̱o̱th cɛ rɔɔd cu completely. Ciɛ Nuäär. Kuɛ support ni ajada duŋ ja̱a̱ni. Jɛn bɛ kulɛ survive kä Jubɛ. Ɛn jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kuɛ ŋa̱ni kaŋni. Kuɛ mi lar kɛ ŋa̱ni kaŋni. Ɛn a wanɛ dan ni Lam Bo̱o̱th tëë ni kɛ master degree wɛ ni kɛ PhD. Ŋu kuan ni pal jiäk ni mɛ gɛr. Ɛ? Ɛn duel kɔr yɛ ben i̱ duŋ lɔɔr baŋ. Ɛ mi ci wi̱i̱ a gɔ̱r a gɔaa bä mi nan liŋ liŋ in tämɛ. Ni ɛn la jiök ɛ Galuk ɛ. Kɛnɛ imɛ nɛn ci yi̱n kɛ suit. Wä gari. Kɔn gari ni gɔ̱a̱r kä philosophy ti nɛ yɛ problem. Ko ŋɔak diaal inɛ simplify. Ci di ni wä bi yi̱n kɛ suit. Ɛ te mi wä nɛn bi ni la ji̱ la kɛ wa̱i̱ni. Kɛ wa̱i̱ni ci riaŋ te billion of dollars. Kɔ ya päl ji̱ lɔɔr baŋ ti na nɛni. La ji̱li la nɛni ji̱lɛ kɛ ji̱ mi rɛt. Kä ɛ ram mi te billion of dollars. Ko wa, it's not about what you wearing. It's all about min lätdi. It's not about what you wearing. Ala min bi leth puɔ̱nydu. Ciɛ jɛn di̱t ni yɛn. But mɔ bɛ raar wi̱i̱du mɔ. Min kulɛ lät kɛ kawai wanɛ. A wa kawai mi ci wee nɛɛni kɛ tämɛ. Mi ci a wee romɛ kä thuk yɛn a kawai. Ɛn dhɔr tɛ thi̱n mi ci wee wi̱i̱ dhɔrɛ. Dee ga̱a̱c ni ji̱n. Ka dee bi ji̱ simple wi̱i̱ lɔrä baŋ mi ji̱ lɛn wi̱i̱ carä. Ɛ thurbil yɛri ni thur ɛ dɔ̱ŋ lɛl gua̱n thurbil wi̱i̱ dhɔrɛ. Ji̱ ram mɛ ku thɛr ba̱a̱c ni ji̱n job to job. Ɛ jɛn te wec muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ. Ɛmɛ ku lam bä nal ŋɔ̱ŋ ŋäcä ɛ duŋ SPLM mi luɔl. Guɔ kunyä mi luɔl. I don't know gual a miss thin. Ɛn la lɛ bi mi luɔl bä. Ɛ luɔk Kuɔth ɛ mi luɔl. Ɛ gathering baŋ ɛ mi luɔl. Wä na puak ɛ amam ɛ mi luɔl. What the hell is this? Di raar rɔɔdɛ lɛl bä gaari, di your humanity. Ala human dignity. Di lɛ luɔth bä. Mi ci your own humanity. Ala your own human dignity. Mi ci lɛ gui bä ci lɛl rɔɔdɛ lɔŋ. Okay. Kä what about your associate? Ala gua̱c ci rɔɔdɛ associate kɛ jɛ kä society. Ci te mi gur mi yual i̱ nyuɔn ba̱ny. Ɛ wur mi te ciöt mi thiɛthiɛt rɛy nuäärä. Mi ci nyaadɛ kuɛn. Dee ci ram mi nya Ga̱a̱c Tut kuɛn. Dee ci ram mi nya ŋa kuɛn. Nya Bo̱o̱th Dieu. Ram mi ci nya Paulina Matip kuɛn. And part of mɔ bä la part of humanity mɔ. Dee ri ni respect mɔ bä. Mi ci rɔɔdu ciɛ ku gui wä rɔɔdu ciɛ cɛ ku thil luɔt. Fa ku la wä wi̱i̱ nuäärä liɛŋ ɛ gɔaa. Nuäär bɛ ben a rɛy ri kä nɛmɛ. Bia nɛy pal, bia nɛy lɛldi. Bia humanity duŋ nuäärä. Bia wä nɛ wä bia destroy. But Nuäär will come out of this. Yɛn gaat Nuäärä diaal walɛ thi̱n rɔɔdu wä ji̱n ŋa. Nuäär ɛŋu? Nuäär ɛ lɛ ŋu? Nuäär ciɛ ji̱n ram mi te tëëk kä rɔa. Nuäär ciɛ gaat kɔn ɛ da̱a̱bi. Nuäär ciɛ guut dɔ̱ŋ. Nuäär ciɛ gua̱n guut dɔ̱ŋ. Nuäär ɛ mi ben kɛ kɔn ni wal. La wakɛ kɔn garan. Raan ɛ raan gɛ. Gɛ gɛ wa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. A dɔ̱ŋ dee lɛ kui̱ni ta̱a̱ la gaat Israel karkiɛn a kuɛn. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee ca̱r ciɛ nuääri. Kɛ kɔn banɛ yɛn mɛ cɛ ca cop kä raan ɔ. Bi raan inɔ bɛ cu wä. Bikɛ ɣɔw bɛ wa̱a̱ ɣɔw di̱i̱t ɛmɛ wär yɛn ɔ Kuoth ɛ cumɛn. Mi den a rɔ pal kɛ yɛ lɛ ŋuk ɛɛr. Ku la wä nuäär ɛ kɛl. Ram mi ken yɛn understand a concept. Bi nɛ cuɔp lɛɛr. Mɛ na̱kɛ kɛ walɛ kɛn gaat kä Bentiu ɔ. Na̱kɛ ni gaat nuääri. Mɛ na̱kɛ kɛ walɛ ko thilɛ movement mi go̱o̱r kɛn kɛ. A kuääriɛn jɛn ɔn ya yiɛn kä Jubɛ. Mi kual a wä nääni kɛ walɛ ŋuc ɛn i̱ ɣöö gaat nuääri. Mi pay nääm a thiaŋ pan ɣöö ɛn i̱ ɣöö gaat nuääri. Mɛ na̱kɛ pan gak ɛn i̱ ɣöö gaat nuääri. Mɛ na̱kɛ gua̱n diaal ɛn i̱ ɣöö gaat nuääri. A jɛn a nak nuääri nɔ kärɔa. Nuäär thil mi dui̱r kä South Sudan. South Sudan mɔ without nuäär dee wä thil mi cual South Sudan. Amäni mi nɛn a tɛt. Tekɛ yil yil gua̱a̱mä. Ca rɔ parɛ kɔr ja̱a̱n inɛ. Ba walay dee nɛn walɛ. Kuäär kɛn ti ca dhɔn wärä ya kuak ti ci mɛ ti Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Ɛ jɛn thokdɛ thil mi cɔal i̱ Dɛŋ Ga̱a̱y mi ba nyɔk li̱eŋ ɛ Bentiu. Ɛn bi nuɔ̱ɔ̱n lɔ move on. Kuäär gat Taban Dɛŋ Ga̱a̱y bɛ cieŋ i̱di ɛ Bentiu. Ci bi ŋuɔ̱t wä bɛ rɔ kɔk wä bɛ rɔ kɔk thi̱n. Run mi dee diɛn kɛ future yɛn te mi ya destroy. A kua gat Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, kua gat Lol Gatkuɔth, kua gat. Ni ɛ kɛ wur mi cual i̱ Nyuɔn Ba̱ny te mi ka̱n i̱ Nyuɔn. Ci naŋ i̱ lam bo̱o̱n ti ya̱r rɔw dal thi̱n. Kɛn i̱ kɛ̈tdɛ te mi cɛ bi jiääk. Ko gat nyaatdɛ. Yi̱ŋdɛ gat nyaat Nyuɔn Ba̱ny. Dee nuɔ̱ɔ̱ri kɛ käp inɛ tetdiɛn. But ɛ kɛ kual ɛ wä li̱eŋ kɛ gat lam bo̱o̱th. Ni ɛ li̱eŋdiɛn ni kɛ gat lam bo̱o̱th. Lam bo̱o̱th ɛ la jek ɛ bi̱i̱ mi lual wek ɛ amam ɛ bi̱i̱ mi lual. Ni jɛn ba ŋa̱c ja̱a̱ŋ ɔ. Inɛ nɛ ɣän ɛ tɛ a cuɛl ɛmɛ wä support. Kini kɛ Nyuɔn Ba̱ny kini you destroy nɛmɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. But nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mɛ ci nɛ lar ɣöö a puc ci Kuoth ɛ nyuɔ̱ɔ̱n a ɣöö buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri cɛ luny jɔwä. Mëë cia destroy. Ɛ jɛn nɛn yɛn gaat in tämɛ kä Nairobi nɛn yɛn gaat rɛy cieŋ. Ni rup kɔni. Lar kɛ kini kɛn wi̱caarä nuäärä kɛl, nuäärä kɛl, nuäärä kɛl. Ko ci concept ca understand. Ala wä yɛn gat kɛ Jubɛ ɛn tämɛ. Lany kɛ yɛ 10 years old. 10 years old mɛ cɛ wi̱i̱ a di̱t ɛlɔ̱ŋ. Tɛ gat yɛn ɛn ɛ Gambɛlɛ. Gat nyin tiɛɛni tieth cäŋ ni bi̱i̱ ca ɛlɔ̱ŋ ɛlɛni. Ni run wäl kɛn ɛ cop ɛ kɛn. Mi cu wen ɛn lat kɛ kɛn. Cikɛ dee mɛ pa̱a̱r kɛ wur yɔal ŋu. Kok ruɛɛ. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ lam bo̱o̱th. Cikɛ dee pa̱a̱r kɛ rik ɣa̱a̱c kok. Mi yi̱n rɔɔdɛ nɛ rɛy buɔɔr. Lat dee lat kɛ dholi ti lɛt den. Ala wä ci rik ɣa̱a̱c kok, for example, kɛn gaat kɔn. Cikɛ gaat kɛ, cikɛ gaat gan, cikɛ gaat gan kɛ. Kɛn ni gaat gan kɛ. Kä ba bɛ leny kɛ carɛ kɛn. Can you imagine this? Ci gaat rik ɣa̱a̱c kok. Cikɛ gaat gan kɛ. Kɛn ni gaat gan kɛ. Kä lany kɛ jɛ carɛ kɛn. Can you imagine this? Nɛy te dee yɛn a guiy wä tekɛ humanity mia̱kɛ. Ram mi wa liny kɛ ca̱r. Kä la wa ram mi ci ku dɔŋ ci te ku te mi cuɔr ciɛ mɛ ta̱a̱mɛ. Ba wee i̱ bi ku tekɛ wisdom. Wisdom cɔal ɛn dikɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Luakä kɛ gɔ̱r kɔmɛn yɛ nɛn walɛ. Wisdom ɛlɛ ŋu kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Minɛ gɔ̱r gua̱a̱m. Kɔmɛn i̱ cɛ kɛ nɛn. So wa mi ci the more ku grey. La lar kɛ wayɛ the more ti mim ti bo̱o̱r, the more bi ci ala te diaal ɛ ci lim ni wal kɛ cär diaal. Ci mi jiɛɛn ɛn, ci mi gua̱a̱n ɛn, ci mi jiɛɛn ɛn. Tɔ diaal tɔ bi kulɛ luny jɔw la wisdom. Kä bi ci wen ɛn di̱t wä rɔ kɔn tekɛ Jubɛ. Ala wä gul tuɔl yɛn dhaat kulɛ tuɔl kɛn kɛ mi kulɛ pi̱eth ni ɛn piny. Ala wä ci kulɛ cikɛ lɛl a pi̱eth nhial. Mi nɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ mi te wi̱c mi cuɔɔr cikɛ Galuk. Ala wä kukɛ lɛ tuɔl kulɛ wä ni kɛn kɛ pi̱eth piny. Kuɔ, why do I know this? Based on their action. Ala ti kuɔ, ti kɔn ala dee kɛn kualɛ prove to you. A wee kɛn wä ni kɛn pi̱i̱ piny. Thilɛ wisdom mi bee kɛ. Kuɔ mi tekɛ wisdom dee raan car wä gari. Kɛn gaat ciɛ wur cɔal i̱ Kok Ruɛɛ ran Pangak. Gari. Ɣän ci te kä kumɛ. A dɔ̱ŋ ɛ dee ini, I don't know. Kuɛ bɛk rɔnɛ. Mi yɛ kɔn mɛ dee yɛ kɛn mɛ dee, I don't know. Ɛn gaat dee ku juɔc raar. Rɛy wei ɛn ku lɛ to̱o̱c thi̱n kuak la wä juɔc wei rɛy päthä. Ku gaat la wä to̱o̱c. Ca rɔ ku lɛ thaak kɛ juac inɛ. Ku lɛ wä to̱o̱c wi̱c juac inɛ. Kuɛ ca wee ca naŋ ɛ tɛɛt kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Kä wa ëë inɔ mɔ I̱ Riek Machar. Kuɛl mɛr car. Car in diɛ nɔmɔ. Gaat. Kɛ dɔŋ. Mɛn wä dap rɛ yiër. Riek Machar ca thiec yɛn ca yɛn 2 months ago. Kä bi lɛ bi ben ɛ walɛ. Wi̱c gaat wi̱c juɔc raar. I̱ kɛ ciö Riek Machar. Kä ji̱ wa ji̱n yumɛn ɛmɔ tëë. A thuɔ̱k a puc. Ram a tëë wi̱cdɛ. A ci gat ɛmɛ bun bun ɛmɛ jiɛn kä US. Mɛ cual i̱ Par Kuɔl ɛ cɛ rɔ wä yɔ̱a̱n ithin. Raan Pangak bä. Wala ku raan yöt, ɣän i̱ raan yöt. Tämɛ tëë nɛɛkɛ ti lɛɛl ɛ kuany. Ɛ ti bi wä Pangak. Really? Nuɔ̱ri kɔn tëkɛ puc. Ku la wä Nuɔ̱ri kɛl. Buɔ̱m Nuɔ̱ri ɛ luny jɔw. Ku la ɣöö ɛ mäth, ɛ mäth, ɛ mäth, bia understand. Bia understand one step at a time. Mëë ci rɔɔdɛ tuɔk ɛ dum Majur ni, ɛ jɛn, it was a beginning. It was a beginning. Mëë ci rɔɔdɛ tuɔk ɛ dum Majur, ɛ cäŋ yɛn ɛ di ŋuan li̱w, it was a beginning. Ɛ bia liŋ ɛ gɔaa yɛn Nuäärä kɔn tekä Jubɛ. Nɔmɔ, it was a beginning. Buɔ̱m Nuäärä thil mi woc jɛ. Nuäär bumɛ di cäŋ daap kɛ jɛ. Ko̱mi ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Ciɛ wee ci rɔɔd wä kɔak kä ja̱a̱ŋ wi̱i̱ kä toilet. I̱ ci duŋ SPLM i̱ ci yian i̱ jɛn ba i̱ kul ŋa̱c ja̱a̱ŋ. I̱ ku i̱ ji̱n loyal to ja̱a̱ŋ. No. No. Nɛmɛ mi bi raar ni wal. Jɛn ɛ puɔ̱n ɛ liŋ li̱th. Jɛn ɛ thil ram mi ci Nuäär colonize. Cikɛ yɛn dee Nuäär bi jaw ba colonize ja̱a̱ŋ. No. Cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Bɛ tuɔɔk kɛ ŋua̱a̱ tɔt ɛmɛ kä ciɛ wä ciɛ colonization. Ɛ wä kam in kuɛ Nuäär confuse. Ɛ mäth. Ci mɛ cia confuse. Now ci gua̱n yɛ thuɔ̱k. Cɛ thuɔ̱k yɛn ŋäni kɛl. Mɛ ci gaat Nuäär jɛ lar wä ji̱ ram mi kä ruaadɛ mɛ jiäkɛ. Ɛ gɔaa ni wä Nuäär ɛ kɛl. Bia nɛn ɛ te ri̱wdun tɛ tekä. Ciɛ la lar yɛ wä bia li̱w cɛ nhɔk. Nhɔani ɛ wä kuɛl te tekä ɛ run. Gua̱p bi Nuäär rɔɔd bɛ cuŋ ɛ ba kuan Nuäärä. Bia can ɛmɛ cia kam Nuääri bia kulɛ wä guäl. Ɛ bia nɛn. Ɛ jɛn go̱o̱rä ni puɔ̱ny ni mɔ. Cä ya go̱o̱rä wä bia li̱w. No. Nhɔani ta̱a̱dun tekä. Kɛ bia kulɛ bä ŋa̱c cieŋ dɔ̱diɛn ɛ wä ɛn dhɔn Nuäärä ram ɛ gulɛ destroy gul ka yɛn. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. My last message ciɛ yɛn gaat Nuääri. Ŋa̱cni jɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn ɛ ku kɛl ni joc liŋ li̱th. Ba ko̱r ba lat, ba lat, ba luɔ̱k, ba luɔ̱k, ba luɔ̱k. Ciɛ wur cual mi duŋ kui̱mɛ kɛ ŋun dɛŋ ni kä ben kä rɛy lɔɔkä kɛ ŋa kä Bentiu. Märi ɛ wä ba governor. Wurɛ näkɛ. Ti nɛy dhɔrɛ wanɛ mɛni dhɔr mi yual Kitchener miɛ wanɛ. Lord Kitchener mëë la liŋɛ tɔ̱ wä mi cual Lord Kitchener of Khartoum. Wurɛ mɔ ca bɛ honor kä Canada. Ɛmɛ la cual Lord Kitchener of Khartoum. Ɛ wurɛ mɔ ɛ ca näk kä Bentiu ɛ wa näk kä gua̱c ɛ Barkadhɛl ɛn tämɛ ca bɛ moc wec kä Canada. Wec mɔ mëë da̱ŋ la cual ɛ Berlin. Ɛ duŋ nɛn i̱ cual i̱ German. But kɛ wee ba wurɛ ca wä nään Nuääri i̱ ba honor i̱ liŋ li̱th. Ca bɛ moc kɛ wec wärɛ mi cual i̱ Kitchener. Jakä Canada. Nɔmɔ wee buɔ̱m Nuääri. Buɔ̱m ɛ kɛ jiɛn. Buɔ̱m ɛ jaa thi̱n mɛn ɛ walɛ. Nɛy ti kɔn in biɛ di thɔɔk yi̱i̱ yɛn. Kɛ thokdun ikɛ mi̱eth. No. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär mɛ ɛ kɛl. Ɛ kui̱l jaak bum ɛ bakä ni mäni governor. Ɛn governor dhatu nɛ ram mi la käm ni Sudan ɛ li̱w. A duŋ mi ɛ do̱r ɛmɛ. Cir mi ca president duŋ British ca ni mi käm ni mi kɛ colonization yɛn ɛ dan. Ya nɔ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱c jɛ punishment in te mi kä Nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn ca duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kɛ lat a jiäk. Ciɛ bi nɛn kä liŋ li̱ni ba wä report ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ja lat kɛ jiäkni. Ŋäcnɛ ɣöö kɔn nɛy ŋäcnɛ ŋɔa. Ŋäcnɛ ɣöö punishment kɛ ɣöö kɔn mi te nɛ ko̱r kɛ liŋ li̱th kɛ another way round. But bɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Ɣän a jɛn gua̱a̱th dee ruacdä pek thi̱n ɛ walɛ. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Kapɛ ni rɔ bum. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil mi ka̱mɛ nɛn. Juuc ni wa a kɔn ni a ni ɣɔn 6 million. 6 million. 6 million. Nɛ ti million ni bäkɛl ɣɔn ni. Kä Europe. Kä Juuc. Ɛn tämɛ tɛt Israel ɛn tämɛ ciɛ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n käpnɛ. A kä näk in ja̱a̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱rikiɛn. Cäŋɛ bi table bɛ rɔ tään ni nɛmɛ. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ bi nhɔk kä South Sudan wee cɔal ɛ ja̱ŋ. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t. Ja̱ŋ mi wee ciɛ mɛ ca wee ca ji̱ Peter jiö ɛ Jesus. I̱ ji̱n i̱ biɛ gaŋ ni ɣä diɔ̱ɔ̱k. Ja̱ŋ kä South Sudan cäŋɛ bi table rɔ tään ni nɛmɛ. Mi ciɛ jiö ji̱n ja̱ŋ bɛ ba gak kɛ ji̱. Nikɛ gak in di̱i̱t. Nuäär ɛ kɛl. Kap ni rɔɔd bum yɛn gaat Nuääri. Ɣän kuɛ tɛɛ mal.